Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban 29 Mei 2021. Batang berita ukas malam tu urung 252 agi orang ari Pelilih Asajaya nerima tuchuk dos keterubah vaksin Covid-19 ba palan meri vaksin PPV Kompleks Sukan Asajaya kena Hari Enam. Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Sarawak Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah bisi datai ngabas pengawa nya. Asil ari perati atur meri vaksin Covid-19 ba PPV nya bejalai enggau mujur sereta nitihka atur pengawa standard SOP ke udah ditetap. Pejalai Adun Asajaya nya disempulang Residen Bagi Menua Samarahan Brahim Lumpu enggau Pegawai Pelilih Asajaya Rais Ahmad. Berita udah tu, mensia mayuh di Miri dipinta seruran bejimat dikena nyeliahka penyadi penusah angus nyerumba napi musim panas ti deka datai. Tu beduduk ari penyadi angus ke nuntung dua buah rumah ba Pujut Tanjung Batu enggau Tudan Fasa dua apin lama ke udah. Pekara tu dipansutka Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Lee Kim Shin pengudah nyuaka bantu Opis Pengintu Pendiau Raban Bansa JKM bagi menua Miri ngagai dua ruang bilik kena Hari Lima. Ba penusah nya, dua buah rumah ke dipengi Normah Kartah di Jalan Pujut Miri enggau Dewi Tugau di Tudan Fasa dua bela angus lengis. Seduai iya bela nerima bantu sepenyampau RM9,900 enggau RM8,900 mungkur wang belanja, gari sekula, perengka tinduk, kereban dapur enggau ramu. Terus nampung isi berita. Sinu ke penusah ke nutung sepintu ruang bilik tudah ke ditagup baya, dia Kaban Parlimen Kota Semarahan Rubiah Wang datai ngabas ruang bilik nya ba Kampung Nai Lama ditu kena Hari Lima. Seraya ngenataika penyinu ati ngagai tudah ke bebadi, Rubiah mega bisi nyuaka bantu dikena ngelempungka tating penusah ditapi ruang bilik nya. Tudah ke bebadi Alistair Rabani beumur 29 taun diriput kelenyau kena Hari Tiga lalu pengawa nyidi enggau ngesah sar terus dipejalaika raban Opis Bomba enggau Penyah Penusah Malaysia sereta ejensi bukai pengudah nerima berita nya. Tubuh tudah niang Alistair ditemu raban sar enda jauh ari penusah nyadi kena Hari Empat lalu dipelabaka ditagup baya laban bisi bekau tagup ba rusuk sepiak kanan. Insiden kena tagup baya ba sungai nya ketiga kali diriput ke udah nyadi ba endur nya kenyau pun taun tu tadi. Ngalih ngagai berita di Pakan, Tuai Raban Bansa enggau Tuai Rumah KMKK ba pelilih tu dilalau terus chakah nerang enggau nitihka chara idup baru ba rumah panjai dikena mutuska pengelekai penyakit Covid 19. Adun Pakan Tan Sri William Mawan Iko madah, daya idup ke dititihka ba rumah panjai seberau tu patut diubah nitihka chara idup baru dikena nyeliahka penyadi ari kena rampit pandemik tu ba menua pesisir. Nya alai ku iya chara ngintu Gawai Dayak taun tu patut nitihka SOP ke udah dibantaika pemaik diri empu, diri sebilik enggau semua peranak Pakan. Maya bejaku ba Bengkel Komuniti Policing Ngasika SOP PKPB Pelilih Pakan kena Hari Lima, Tan Sri Mawan mega ngelalau mensia mayuh patut nerima tuchuk vaksin nitih ari bulan ke udah dipadah. Bisi 50 iku KMKK ari Dun Pakan ngulu bengkel ke diatur Opis Pelilih Pakan nya dikena nerangka SOP ngintu gawai ba rumah panjai. Nangkan ke nya, mensia mayuh di Mukah dilalau anang begaut bebelika barang beduduk ketegal gerah Atur Mindah Betagang, PKP, ari Perintah Negeri ti berengkah sehari tu 29 Mei nyentuk 11 Jun 2021. Kenu ko Residen Bagi Menua Mukah, Hamdiah Bakir, ulah begaut bebelika barang dikenangi ngujungka Covid 19 berampit laban mensia mayuh nyau bedadat ba kedai besai bebelika barang. Ko iya nyema kes nambah raban opis pengerai nyau enda ulih numpuka pengawa meri vaksin laban nyau kiruh nyidi kontak kes positif enggau merubat bala pesakit Covid 19. Nya alai iya ngarapka semua raban bekerejasama nitihka SOP dikena nagang pengelekai pandemik nya ba Mukah. Pia mega, Tuai Balai Polis Pelilih Mukah, DSP, Muhammad Rizal Alias madah seraban Komiti Khas ari Balai Polis Mukah betuaika KPB Mukah bisi ngelawa sebuah kedai besai ba Mukah kena Hari Lima. lalu bejalaika pengawa matau begulai enggau raban KPDNHEP bagi menua Mukah. Di Dalat, program Community Empowerment ditampung ba Pelilih Dalat betuju meri penerang enggau tangkan ngagai mensia mayuh lebih agi peranak rumah panjai bekaul enggau SOP maya ngintu Gawai Dayak. Bisi lima agensi iya nya Opis Pelilih Dalat, PDRM, Opis Pengerai Pelilih Dalat, Opis Pemadah Pelilih Dalat enggau UKAS ngemujurka program ke diatur ba Dewan SK Saint Luke ngaga Bauh Dalat Hari Empat. Pekara ke balat diterang iya nya pasal tanggungpengawa tuai rumah enggau pengulu patut matau pejalai nembiak redak sida sereta nentuka SOP seruran dititih maya ngintu gawai. KMKK mega patut nentuka peranak rumah panjai ngena sengkabung mua enggau nyaga takah ari pangan diri. Tu mega nyengkaum mesan anak kaban belayan ke diau ba mengeri anang guai pulai ke rumah panjai nyerumba pengerami gawai taun tu. Berita dianti rakyat mayuh penerang bekaul enggau Bantu Khas Sarawakku Sayang BKSS 6.0 ke dibantaika Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg kena Hari Lima meri pegaga ati ngagai rakyat di negeri. Sekeda orang ke dirandau sehari tu madahka diri meri puji enggau pegaga ati enggau bantu laban udah nyaup ngelempungka tating belanja sida napi PKP ke berengkah 29 Mei nyentuk 11 Jun tu. Perasaan kamek gembira lah sebab dapat meringankan beban tok macam kamek tok pihak bujangan dah. So. Iya pun bersyukur atas apa yang diberi oleh kerajaan. Alhamdulillah, syukur ia dapat mengurangkan bebanan kami orang sebagai masyarakat. Terima kasih Kerajaan Negeri Sarawak. Okay, kami bersyukurlah dengan pemberian bantuan BKSS 6.0 daripada Ketua Menteri ya. Memang membantulah untuk terutamanya kepada isi rumah dan kami berterima kasihlah dengan Kerajaan Negeri Sarawak. Kami rasa macam happy lah, syukur sebab dengan bantuan tu kami dapat juga tolong family mek sikit-sikit daripada family mek nak dah pencen, kami dapat tolong sikit-sikit lah dari bantuannya tu. Kami rasa sangat bersyukur dan berterima kasih di atas bantuan yang diberi oleh bantuan BKSS yang diberi oleh kerajaan negeri itu. Ia sedikit sebanyak dapat membantu time PKP itu, especially golongan 40 macam kami tu lah. And last, terima kasih kerajaan negeri. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban begulai enggau aku Gabriel Romy enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS Channel di YouTube.